صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، أحاط بكل شيء علما، وأحصى كل شيء عددا. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المصلون. إن الله تعالى, лакха вола Дала, أمر بتلاوة كتابه الكريم, сий долаш дола ший китаб деша аьнна амар даьд вайга. Дала Къуръан деша йоах вайга. فقال لرسوله صلى الله عليه وسلم, элчанга йоах Дала Къуръан тӀа: ورتل القرآن ترتيلا. Къуръан дешалахь ший тажвидаца, ший деша деззача беса Ӏомадеш, тажвидаца дешар да из. وقال صلى الله عليه وسلم, цӀаькханахьа йоах элчано: اقرؤوا القرآن, Къуръан дешалаш, فإنه يأتي يوم القيامة, къематдийнахьа, شفيعا لأصحابه, Къуръан дийшача наха шафаӀат деш Дала къематдийнахьа доал дергда шоана Къуръан, йоах вайга. Ма тарло ший низ ма кхоачча Къуръан цӀена деша Ӏомавец, Къуръан дешаш вола саг кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Къуръано шафаӀат дергдолаш ва из. Дала царех долда вай. ومن قرأ حرفا, цхьа хьарф дийша саг, من كتاب الله تعالى, Даьла китабах, فله به حسنة, цунна духьал Дала дика язду цунна. والحسنة, яздеш дола дика мишта да? بعشر أمثالها, 10 дика нийса долаш. ДӀаяздеш дола цхьа дика 10 дика нийса долаш. ومن السور التي, цу суратех да-кх, حثنا النبي صلى الله عليه وسلم, элчано вай сутара даь, деша аьнна долаш долча суратех да-кх, على تلاوتها سورة البقرة, Бакъарат яха сурат. Вай пайхамаро вайга, صلى الله عليه وسلم, вай сутара деш, вайга деша яха долча суратех да Бакъарат яха эггара хьалха доагӀаш дола сурат. فقال صلى الله عليه وسلم, элчано йоах: اقرؤوا سورة البقرة, Бакъарат яха сурат дешалаш, فإن أخذها, из дешар, из хьаэцар яхар дешар, بركة, беркат да шоана, аьннад пайхамаро. وتركها, из дитар, حسرة, дехкевалар да шоана, декъазавалар да шоана яхар мо, иштта маӀан долаш денад из. ولا تستطيعها البطلة, аьнна, йоах пайхамаро. Цун маӀан фуд? والبطلة هم السحرة. Бозбуунчал дохадеш да шоана яха маӀан да из. Бозбуунчале низ кхачац шоана из дешаш долча цӀагӀа, из дешаш долча цӀагӀа шайтӀа сацац шоана яха маӀан долаш цӀаькханахьа хьоахадаьд. وعندما يقرأ المسلم, бусалба саго, سورة البقرة, Бакъарат яха сурат цо дийшача, ويتدبر آياتها العظيمة, цун езача аятий, дезача аятий цо уйла йича, تستوقفه أعظم آية في كتاب الله, уж деша-дешаш цун уйла еш ӀовоагӀаш хилча, Даьла китабагахьа эггара дезагӀа долча аята ӀотӀакхоач из. Даьла китаба чухь, Къуръан чухь эггара дезагӀа дола аята ӀотӀакхоач из, Бакъарат дешаш воагӀаш хилча. МалагӀа да из дезагӀа дола аят? وهي آية الكرسي, Аятул-Курси я из. Цу Бакъарат чухь чуйоагӀа из. فلماذا كانت آية الكرسي أعظم آية؟ Аятех эггара дезагӀа дола аят хӀана да из? Сураташта юкъе дезагӀа дола сурат Къул хӀуваллахӀ да аьнна хьоахадир вай, а аятех дезагӀа дола аят Аятул-Курси я аьнна хьоахаю. ХӀана да из дезагӀа? لأنها دلت على أعظم المعاني وأجلها. ДезагӀа дола маӀанашта тӀанийсвеш да из, сий долаш дола маӀанашта тӀанийсвеш да из. وضمت بعضا من أسماء الله الحسنى. Даьла цхьайолаш йолча цӀерах, хозагӀа йолча цӀерах цӀераш шийна чухь чулоацаш да из. وصفاته العلى, Лакха хинна долаш дола Даьла куцаш шийна чу чудоаладеш да из. Иштта болх хилча, فبدأت الآيات الكريمة بسم الله, эггара хьалха дӀадоладеча хана, بسم الله الرحمن الرحيم аьнна цу Аятул-Курсе Даьла цӀерца дӀадоладар маьл болаш да цун. Вешта ше дӀадоладалар, мишта да цу Аятул-Курсе ше дӀадоладалар? АллахӀ яхача цӀерца дӀайолалуш я Аятул-Курсе. الله لا إله إلا هو الحي القيوم аьнна. Эггара хьалха из аят Ӏодолалуча хана Даьла цӀерца Ӏодолалу из. وهو الاسم الذي, из цӀи я из, تسكن إليه النفوس, адамий дегӀамаш, адамий дегаш шийга тӀадерзаш йола цӀи я из. وتطمئن بذكره القلوب, Даьла цӀи яьккхача наьха дегаш тем беш йола Даьла цӀи я-кх АллахӀ яхар. Дала Къуръан тӀа йоах, عز وجل: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ДӀахаза, йоах Дала, Даьла хьоахаверца наьха дегаш тем бу шоана, йоах. Даьла хьоахавар хьахезача тем бу, ше хьоахавеш хилча тем бу. من لجأ إلى الله, Далла тӀаваха саг, Далла тӀавийрза саг, آواه, Дала шийна тӀаваха моттиг ю цунна, шийга товш моттиг ю цунна. ومن استغاث به نجاه, шийгара орц дийхачун Дала из кӀалхарвоаккх. ومن سأله, шийгара дийхачун, أعطاه, Дала ла а лу. سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай, цу Аятул-Курсетагахь оал-кх вай: هو الحي القيوم. Иштта АллахӀ ва-кх из, даиман дийна волаш, даиман волаш вола АллахӀ ва из. Уж дешаш цу Аятул-Курсет чу чудоагӀаш да. والدعاء باسم الله, Даьла цӀерца Даьлага кхайкар, дуӀа дар. الحي القيوم, дийна волаш, даиман волаш вола АллахӀ ва аьнна, уж дешаш доаладаь Даьлага кхайкар, أقرب للاستجابة, Дала вайна жоп далара гаргагӀа вай деш дола хӀама да из. Иштта вай кхайке, цу дешашца вайна жоп далара Даьла оагӀорахьа гаргагӀа да. فقد دعا رجل ربه عز وجل, Веза-Воккха волча Даьлага цхьа къонахчо дуӀа дир, йоах. فقال, цо аьлар: اللهم, Веза Даьла, إني, аз, أسألك, дех хьогара, بأن لك, хьона, الحمد, хоастам хиларца. لا إله, кхы Даьла ма вац, إلا أنت, хьо мара. المنان, хье дика деш вола АллахӀ ва-кх хьо. بديع السماوات والأرض, сигаленаш, лаьттанаш хьакхелла волаш Даьла ва-кх хьо. ذا الجلال والإكرام, сийлен да вар ва-кх хьо. يا حي يا قيوم, хӀай дийна вар, يا قيوم, даиман волаш вар. إني أسألك, хьогара дех аз, аьнна, иштта дуӀа дир, йоах, цхьан къонахчо. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цо деш дола дуӀа хьахезача пайхамаро йоах: أتدرون, шоана хой, йоах пайхамаро, بما دعا, цо сенца дуӀа дир? Цо яхар фу дар хайрий шоана, аьлар пайхамаро. قالوا, цар аьлар: الله, АллахӀи, ورسوله, цу Даьла элчеи, أعلم, тӀех ховш ба-кх. قال صلى الله عليه وسلم, тӀаккха йоах элчано: والذي نفسي بيده, сай дегӀ ший бе долаш Даьлах дув буъ аз, йоах пайхамаро, لقد دعا الله باسمه العظيم, езача цӀерца Даьлага кхайкав из, الذي, из цӀи я-кх из, إذا دعي به أجاب, из дуӀа даь кхайкача, цунца, цу дешашца Даьлага кхайкача, Дала дуӀан жоп луш йола цӀи я-кх из. وإذا سئل به, цу цӀерца иштта хьо кхайкача, أعطى, Дала жоп луш йола цӀи я-кх из. Из дар шоана, из кхайка дешаш, цо дийха хӀама, цу дешашца дар шоана, аьнна, пайхамаро белгалдаьккхар, йоах. ومعنى القيوم яхачун маӀан фуд? Даиман вар яхар вай из. هو الذي, из Даьла ва из яха маӀан да цун. يدبر أمور خلقه, ший халкъа балха уйла еш вола АллахӀ яха маӀан да из. Массаза а вай балха уйла еш ва Даьла. Вай болх бовзаш ва Даьла. ويرزقهم, царна рузкъ луш вар яха маӀан да цун. ويعافيهم, царна къинтӀера волаш гешт деш вар. وبيده, ший бе, حياتهم, уж дийна хилар а, ومماتهم, уж бовр а, ومعاشهم, цар бахар а ший бе долаш вола АллахӀ ва яха маӀан да цун. يسيرهم في البر والبحر, аренашкахь, форданашкахь а уж лелийташ вар, цар аьттув беш вар ва из. وهو سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай, قائم على كل نفس بما كسبت. Цо хьадаь мел долаш дола хӀама ха а ховш, цунна юххе цун болх бовзаш вола АллахӀ ва из, яхар маӀан да. ТӀаккха цу Аятул-Курсетагахь оал вай: لا تأخذه سنة ولا نوم, оал-кх вай. لا تأخذه سنة ولا نوم аьнна, из дош доаладу вай Аятул-Курсетагахь. Фу яхилга да из? Ай цун маӀан. إن الله, АллахӀ, جل جلاله, веза-воккха вола АллахӀ, منزه, цӀена ва яха маӀан да цун. Сенах цӀена ва из? عن النعاس والنوم. Набарах цӀена ва из, кхыметтел тхьаркхетарах цӀена ва из. Наб беш вац из, цхьашта дӀатӀахьовсаш тхьаркхеташ вац из. ХӀана? Бахьан фуд? فإن النوم, наб-м, غلبة على العقل, хьаькъала тӀехьа котдоалаш дола хӀама да из. Далла тӀехьа котдоалаш цхьаккха хӀама дац. والإحساس, Ӏа кхетадеш долча хӀаман, цул котдоалаш дола хӀама да из, хьа кхетам дӀабоаккхаш дола хӀама да из, АллахӀ цу хӀамах цӀена ва. والله سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай, قيوم, вай Ӏояххаш беса маӀан долаш, даиман цу балхаца этта латташ ва из, لا ينام, ше наб беш вац. ولا يشبه الأنام, халкъа тара вац. Дала Къуръан тӀа йоах: ليس كمثله, цу Далла тара, شيء, хӀама дац шоана, وهو السميع, хозаш вар из ва шоана, البصير, гуш вар из ва шоана. سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай цун стом мел боацаш долча хӀамах. ما أعظم شأنه, ший болх боккха болаш ва-кх Даьла. وما أوسع ملكه, ший паччахьалкхе шорта йолаш ва-кх Даьла. Дала Къуръан тӀа йоах: له, цу Далла, ما في السماوات وما في الأرض, сигаленашкахь, лаьттанашкахь мел дола хӀама цун да шоана, цун доалахьа да шоана. كل, хӀара, له, цу АллахӀа, قانتون خاضعون, хьоасталуш да шоана, мутӀахьа да шоана. إليه محتاجون, масса дола хӀама Даьлага хьашт долаш да шоана. Амма бакъда АллахӀ вац хӀамага хьашт долаш. Из Аятул-Курсет дешача хана оал-кх вай: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه, аьле. Малув цу Далла гарга шафаӀат дергдар, цу Даьла пурам доацаш, цун пурамца мара шафаӀат хургдац яха, из дош доаладу-кх вай Аятул-Курсета юкъе. فلا يملك أحد, цхьанне доалахьа дац хьона, الشفاعة, шафаӀат, عند الله, Далла гарга, إلا بإذنه سبحانه, цу Даьла пурам долаш мара. Дала шийна пурам долаш мара цаӀ шафаӀат доалахьа деш вац хьона. ونبينا, вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, иштта Дала шийна пурам лургдолчарех ва-кх вай пайхамар. ممن أذن الله تعالى لهم بالشفاعة, шафаӀат де аьнна Дала шийна пурам лургдолчарех вай пайхамар ва. Дала цун шафаӀата кӀал совцадолда вай. فإذا كان يوم القيامة, къематди хьадеча, ماج الناس بعضهم, адам чӀоагӀа корзагӀдаргда адам. Цхьадола адам шоллагӀдола адама тӀадухаш, вӀаший гӀо деха моттиг лохаш, Адам пайхамара тӀаболхаш, عليه السلام, кхы мел бола пайхамараш тӀаухаш, юххера вай пайхамара тӀабоагӀаргба яха из хьадис вай дийцад-кх. فأستأذن على ربي, пайхамаро йоах, сай Даьлагара сайна пурам дехаргда аз, فيؤذن لي, Дала сона пурам лургда хьона шафаӀат де, йоах. ويلهمني محامد أحمده بها, Дала шийна хоастам бер дагатоссаргда сона, цӀаккха сона дагатесса хинна доацаш дола. Цу дешашца Далла хам бергба аз, йоах. فأحمده بتلك المحامد, цу хоастамашца, цу дешашца Далла хам бергба аз. وأخر له ساجدا, сужуде ваха, цу Далла сужуде гӀоргва со. فيقال: يا محمد, аргда Дала вай пайхамарга, ارفع رأسك, хьай корта хьалаайбелахь. سل تعط واشفع تشفع. Хьадеха, тахан Дала лургда хьона. ШафаӀат хьадеха, Дала шафаӀат де пурам лургда хьона. فأقول, аз аргда, йоах пайхамаро, цу дийнахьа: يا ربي, са Даьла, аз дехаш дар أمتي, сай уммат да хьона, أمتي, сай уммат да хьона. Иштта вай пайхамаро шафаӀат дергда цу дийнахьа. Из шафаӀат хьоахадаь дешаш да Аятул-Курсета юкъе доагӀаш дараш. ومن المعاني العظيمة في آية الكرسي, Аятул-Курсетагахь доагӀаш долча дезагӀа долча маӀанах маӀанаш да-кх. МалагӀа маӀанаш да? قوله تعالى, Даьла дош да-кх: «يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم». Цу Аятул-Курсетагахь уж дешаш доаладу вай, фу йоах цу дешаша? АллахӀ ховш ва шоана, хьалха дӀадахар ховш ва шоана, тӀехьа тӀадоагӀар ховш ва шоана. وهو سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай цунна стом мел боацача хӀамах. المحيط علما, го баьр ва из шийна харгахь, ховш вар ва из яха маӀан да, بكل ما كان, мел хинна долаш дола хӀама. وما هو كائن, хургда мел дар ховш ва АллахӀ. لا يخفى عليه شيء, цхьаккха хӀама шийна тӀа къайла вац из. Ца ховш вац из. ولا يغيب عنه شيء, цхьаккха хӀама шийна гаьна даьнна вац из. Цунах дӀа ца кхувш. يعلم خائنة الأعين, бӀаргашта къайлагӀа дар хов цунна, وما تخفي الصدور, наха чухь, чухьнахьа, дега чухь доаллар хов цунна. ويعلم ما في البر والبحر, аренашкахь дар хов цунна, форда чухь дар хов цунна. وما تسقط من ورقة, гаьна тӀара цхьа гӀа Ӏо ма дожац, إلا يعلمها, цу Далла ховш мара. Гаьна тӀара Ӏодожаш дола цхьа гӀа Ӏо ма дожац, Далла из ховш долаш мара. ولا حبة في ظلمات الأرض, лаьттан кӀал дӀабийна болаш бола бурталг, из бурталг хьатӀа ма балац, ولا رطب, тӀаьда ер ма яц, ولا يابس, йоккха хӀама ма яц, إلا في كتاب مبين, китаб чухь, Ловхьул-Махьфуз чухь дӀаяздаь долаш мара. Даьла из масса долаш дола хӀама ховш ва. وهو, из АллахӀ, الرقيب, хьожаш вар ва из, ховш вар ва из, على كل شيء, масса долаш дола хӀама. لا يعزب عنه مثقال ذرة, цхьаккха хӀама цунна гаьна ма даьнна дац. Мискъал зуррат мисал хӀама шийх гаьна даьнна ца ховш ма вац из, في السماوات ولا في الأرض, сигаленашкахьа а, лаьттанашкахьа а. ولا أصغر من ذلك, мискъал зуррат яхар дий, цул зӀамагӀа дар а кхы меттел Далла ца ховш гаьна даьнна ма дац сигаленашкахьа а, лаьттанашкахьа а. ولا أكبر, цул доккхагӀа дар а, зӀамагӀа дар а, إلا في كتاب مبين, китаб чухь, белгала долаш дола китаб чухь из долаш мара. فهنيئا, Дала даькъала волва, даькъала ваьв-кх из саг, لمن راقب ربه في قوله وفعله, ший Даьла шийна юхе волга ха а ховш, Даьла шийга хьожаш волга ха а ховш, Дала шийна доал делга ха а ховш, дешагахьа а, балхагахьа а цу Даьла Ӏунал кӀал хиннар, ший хӀама лорадаь саг, Дала даькъала ваь саг ва-кх из. وأخلص لله تعالى عمله, ше хьаеш йола Ӏамал цӀена Даьла духьа йолаш. Аз леладеш дола хӀама Далла ховш да-кх. Масса долаш дола хӀама къайлагӀа дар, гучахь дар ховр АллахӀ ва-кх яхаш, из Даьла шийга хьожаш волга ха а ховш, ше леладеш дола хӀама цӀена Даьла духьа леладеш вола саг Дала даькъала баьчарех из ва-кх. ТӀаккха цу Аятул-Курсетагахь цӀаьхха доагӀа: ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Цу Даьла Ӏилманах гаьна ма даьнна дац хӀама, деррига ховш ва Дала, Даьла. Далла лайнар мел доацар аьнна. Ай цун маӀан: لا يطلع عليه، لا يطلع أحد من خلقه. Цу Даьла Ӏилмах, Ӏилман тӀакхуврг ма вац, على شيء من علمه إلا بإذنه. Цу Дала пурам хьадалча мара, цун къайленах, цу Ӏилмах саг тӀа ма кхувргвац, йоах. Тахан вайна адамна Дала хьагучадоаккхаш дар Далла лайнар да. ومع عظمة ملكه سبحانه, цу Даьла мулк йоккха хиларца, وسعة كرسيه وسلطانه, цун курс шортта хиларца, цун паччахьалкхе шортта хиларца, فإنه يحفظ السماوات والأرض وما فيهما, сигаленаш а, лаьттанаш а, цун чухь мел дола хӀама лорадеш ва-кх из Даьла. Дала Къуръан тӀа йоах: ويمسك السماء, сигаленаш соцаяьй оаха, йоах Дала, أن تقع على الأرض إلا بإذنه, лаьтта ӀотӀалийгаргйоацаш, Даьла пурам доацаш, сигаленаш соцаяь лоаттаю оаха, йоах. ولا يؤوده حفظهما, ай цун маӀан: لا يثقله حفظ السماوات والأرض وما فيهما. Сигаленашкахь, лаьттанашкахь, цун чухь мел долаш дола хӀама цу Далла тӀехьа из лораде хала дац шоана, йоах. Вай лораде хала долаш вац Даьла. بل ذلك سهل عليه, цунна тӀа атта да из, يسير لديه, цунна гарга атта да из. فسبحان الله, Даьла цӀена ва-кх вай, الذي, из Даьла ва-кх из, لا إله غيره, кхы Даьла из цаӀ мара кхы Даьла воацаш вола Даьла, ولا رب, кхы Даьла воацаш, سواه, ше воацаш. Веза-воккха волча АллахӀа ше Из китаб, Къуръан, Аятал Курсет, уж деш сураташ, аяташ дешачарех а, дешаргдолчарех а, цу хӀаман тӀа Дала товфикъ денначарех долда вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا أيها المصلون، إن أهم ما نتواصى به, эггара лерхӀаме долаш дола, вай вӀаший васкет дергдолаш долча хӀамах хӀама да-кх تقوى الله عز وجل, Даьлах кхераш хила аьнна, вӀаший васкет дергда-кх вай. وتلاوة آيات الكرسي, Аятал Курси ешар, وتدبر معانيها, тхьовра вай Ӏодийца дола цун маӀан уйла яр. فإن ذلك, из, يورث القلب, хьа дега ираз эцаш да, хьа дега чу хьо чудоаладеш да, фу, خشية, Даьлах кхерар. ويملؤه إيمانا ويقينا. Из дог хьалдузаш да из иманагахьи, дог тешаргахьи. وقد وردت الأحاديث النبوية, пайхамара хьадисаш даьхкад, الشريفة التي تحث, вай сутара деш, على قراءتها, из Аятал Курси еша яхаш, вай сутара деш пайхамара хьадисаш даьхкад. في ثماني أوقات, бархӀ хана чухь, في اليوم الواحد, цхьан дийнахьа бархӀ хана чухь Аятал Курсет еша. فمن داوم, из Къуръан, из Аятал Курсет ешар даиман леладаь саг, على تلاوتها, из Аятал Курсет дешара тӀехьа даиман из хӀама лорадаь саг, мича хана, عقب الصلوات الخمس, пхе ламаза тӀехьа Аятал Курсет ешаш хинна саг, كان من أهل الجنان والرضوان, ялсмала ахӀлах хургва из, Даьла раьза хилара ахӀлах хургва из. Вай ламаз даьчул тӀехьагӀа вай ешаш йола Аятал Курсет пхе ламаза тӀехьа из ешаш вола саг ялсмала ахӀлах хургва из. ТӀаккха из Аятал Курсет ца ешаш сиха дӀаводар мел доккхача хӀамах тул из, мел доккха хӀама дӀадоал цох. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано ший хьадисагахь йоах: من قرأ آيات الكرسي, Аятал Курсет йийша саг, في دبر كل صلاة مكتوبة, хӀара парз ламаза тӀехьа, لم يمنعه, из юхатохаргма вац шоана, من دخول الجنة, ялсмала чувахаро, إلا أن يموت, валаро мара. Венна са хьадаллалца ялсмале я цунна яхаш, иштта цу хьадисо маӀан доаккх, хӀара ламаза тӀехьа Аятал Курсет ешаш хинна саг. ТӀаккха ший цӀагӀа жамаӀат ламаз дича, аьттув бале, цӀагӀа дезал бале, царца деце ший цхьаь, из Аятал Курсет йийша, цу дикаленга кхача йиш йолаш да-кх вай. وجعل الله تعالى هذه الآية الكريمة, сий долаш дола из аят даьд, из Аятал Курси, شفاء كافيا, кхоачаш дарба даьд цох. Дарба деш да из вайна. وحصنا حصينا, вай лорадеш йола чӀоагӀале я из. وحرزا من الشياطين, шайтӀаш дагатувсаш долча хӀамах, цу шайтӀан балхах вай лорадеш да из. لمن قرأها, из дийша волча сага хул из хӀама. Мича хана? حين يصبح, Ӏуйранга ваьлча, Ӏуйранна Аятал Курсет еша. وحين يمسي, хье сайранга вахача, Аятал Курсет еша. وإذا أوى إلى فراشه, хьай метта дӀатӀаваьнна, хье Ӏовижа воаллача хана, цу хана Аятал Курсет еша. فقرأ آية الكرسي, Аятал Курсет цо йийшача, цу хана, Ӏовижача хана, فلن يزال معه من الله حافظا, Даьла оагӀорахьа из лоравер хургда-кх хьона. ولا يقربه شيطان, шайтӀа гарга гӀоргма дац хьона цунна, حتى يصبح, Ӏуйре хьаяллалца, Даьла оагӀорахьара из лоравер долаш, шайтӀа цунна юхе да ца а духьаш, Аятул-Курсет цо ешар бахьанца сахиларгваргва из. فما أجمل أن نعلمها الأبناء. ТӀаккха мел хоза болх ба из вай дезала вай доӀанбе. ونحثهم على تلاوتها, из дешара вай дезал вай сутара бергболаш. فإنها, цо, تعزز في قلوبهم, из Аятул-Курсет ешаш хиларо фу ду сага, цар дега чу مراقبة الله عز وجل, тхьовра вай Ӏодийца дола къамаьлаш мишта дар, Даьла массадола хӀама ховш волга, ше Даьла бӀаргкӀал волга, Даьла шийга хьожаш волга, из масса долаш дола хӀама Даьла шийна юххе волга, цун хӀаман тӀехьа из уйла дега чу соцаеш дола хӀама да из. Иштта АллахӀ ва-кх из, الذي يعلم السر في السماوات والأرض, сигаленашкахь, лаьттанашкахь мел долча хӀаман къайле ховш вола АллахӀ ва-кх из. فيرضون ربهم, уж дезал из деша вай Ӏомадой, царна Ӏомадой, Далла раьза хургба уж. ويتقنون عملهم, шоай Ӏамал цӀена Даьла духьа еш хургба уж. ويحسنون في حياتهم, шоаш бахача хана шоайгара дика хӀама долаш, наха дика деш хургба уж. وتكون آية الكرسي, Аятул-Курси, سببا, бахьан да хьона из, сенгахь бахьан да из, في حفظ البيت, хьа цӀа лорадергахь бахьан да хьона из, وأهله, цу цӀагӀа бахаш бола нах лорабергахь бахьан да хьона из. فيعيشون حياة مستقرة مطمئنة, тем беш долаш дола, беркате долаш дола дахар хургда цар Аятул-Курсет дешача хана. بعيدة عن نزغات الشياطين, шайтӀано дагатувсаш долча воча хӀамах, во уйлах, цу шайтӀан белхах лоралуш болаш бахар хургда цар. فهل نحافظ على قراءة آية الكرسي في الصباح والمساء؟ Иштта из болх хилча, Ӏуйренашкахьа, сайренашкахьа из Аятул-Курсет ешаргйолаш вешта вай дезала Ӏомаде деза вай. وعقب الصلوات, ламаз де ваьлча, цул тӀехьа из Аятул-Курсет ешаргйолаш ладувгӀаргдолаш Ӏомадала деза вай. إن آية الكرسي, Аятул-Курси, كنز, ганз я из, من كنوز عرش الرحمن, Даьла Ӏарша цу ганзах ганз я из, لا يعلم نهاية أسرارها إلا الله, цун къайлен доазув АллахӀ воацачоа ховш дац. Цунах хьадоалаш дола дика мел дукха да, АллахӀ воацачоа ховш дац. وكل إنسان مؤمن, хӀара иман дола саг, يداوم على قراءتها, из Аятул-Курсет ешаш вола иман дола саг, في جميع الأحوال, масса долча хьалашкахь из ешаш вола саг, والأوقات, ханашкахь из ешаш вола саг, يعيش في بركتها, беркатагахь вахаргва из. في الدنيا, дунен чухь, ويكون من الفائزين بالنعيم, даькъала хинначарех хургва из, Дала ший ниӀмат гучадаьккха, المقيم في الآخرة, даиман долаш дола ниӀмат чухь къематдийнахь хургва из. Иззал беркате болх ба Аятул-Курсетаца бар. Къахетаме волча АллахӀо ше из еша а, цунна уйла е Дала товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.